Il y a du positif, après il y a aussi du négatif. Il faudra continuer à travailler, prendre ce qui a été bien, échanger ce qui n'a pas été. Mais voilà, après déçu, déçu, déçu. On aurait aimé faire mieux, mais c'est le football. On se doit de se relever rapidement, de passer à autre chose parce qu'on a des grosses échéances qui arrivent dans un mois, en mars. Donc rester sérieux et concentré et continuer à travailler. Qu'est-ce qui a changé entre le match de Nigeria et le match de Burkina Faso? Non, après, je sais pas ce qui a changé. J'ai pas envie d'en parler de toute façon. Je pense que voilà, c'est des choses qui doivent être réglées en interne. C'est ce qu'on va faire, vous inquiétez pas. On a vraiment l'envie de bien faire. Donc voilà, on va continuer à travailler pour régler ce qui n'a pas été entre nous et venir en mars avec de grosses, grosses ambitions et intentions. وهذاك هو اللي صار، معناها déjà البونتو نتاعهم يجي على contre-attaque وهذاك. قداش راضي بشير على المشاركه نتاعو، نسبه المشاركه نتاعو بعد tournoi كان فيها le gardien numéro 1 في l'équipe nationale؟ والله مش حكايه راضي ولا مش راضي، واحد يخدم على راحه ديما يخليها على ربي، وكيف ما نقول لك معناها الحمد لله ورضيت الوالدين، وان شاء الله الجاي خير. واحد ما عليه كان يخدم على راحه باش يوصل اللي حاجته به. فاروق ريناه يدرب فيك، يمكن تعلمت برشا حتى من عند فاروق، حتى من الجارديانات الاخرين، حتى من l'entraîneur de gardiens. بالطبيعه، هذاكم قبل ما يكونوا اصحابي معناها اخواتي، دزوا معايا برشا، كان في l'entraînement كان في الماتشوات. كيف ما شفتوا معناها فاروق مصطفى وصل معناها حتى يراني فيا، يعطي فيا معناها في النصايح، وربي يخليه فاروق وربي يكثر من الناس والله، والحمد لله يا ربي. واحد كيف يلعب معناها ما يلعبش كان على اسمه هو، يلعب على اسم اصحابه وعلى اسم تونس.